Сывлӑх сунатӑп пурне те эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫанталӑк сивӗтнине кура республикӑри социаллӑ объектсене ӑшӑтса хутмашкӑн пуҫласшӑн. Хутмалли тапхӑра муниципалитетсем хатӗрленсе ҫитнипе пӗрех. Чӑваш Енре кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут сӗт фестивалӗ иртрӗ. Республикӑра кӑларнӑ юр-вара тавар туянакансем пысӑк хак пачӗҫ. 70 000 ҫын Шупашкарта ГТО нормативӗсене памашкӑн стадионсене пуҫтарӑнчӗ. Сывӑ пурнӑҫ уявне килнисен йышӗнче халӑхӑн тӗрлӗ сийӗ пулчӗ. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗн 24-мӗшӗнчен пуҫласа паянхи кунччен Чӑваш Енре 42 ҫын туртмалли хутӑшсене пула минрени паллӑ. Экспертсем хальлӗхе ҫак ҫӗнӗ йышши наркӑмӑша палӑртайман-ха. Ҫӗпӗр регионӗсенче пурӑнакансем ахальтен сисчӗвленмен. Ҫӗр-ҫӗр ҫамрӑк пуҫа минретекен туртмалли хутӑшсене пула шар курнӑ. Чӑваш Енре пурӑнакансем те унран сыхланман. Шупашкарти Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнче тата Ленинлӑ Комсомол урамӗнче ҫӗнӗ йышши туртмалли хутӑшсем сутакан икӗ ҫынна тытса чарнӑ. Вӗсен тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарма палӑртнӑ. Иртнӗ кӗҫнерникун харӑсах 15 ҫын медицина пулӑшӑвӗ ыйтнӑ. Вӗсен йышӗнче 15-17 ҫулхи ҫамрӑксем нумай пулнӑ. Халӗ 11-шне наркологи диспансерне ӑсатнӑ. Теприсене васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ паракан больницӑна вырттарнӑ. Ҫак хутӑша мӗнле ӑша янине вӗсем астумаҫҫӗ те. Пӗрисем хӑнана кайсан чирленӗ, теприсем гаражра ларнӑ чухне аптраса ӳкнӗ. Федерацин наркотӗрӗслев службин Чӑваш Енри управленийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, тӗп сӑлтавӗ ак мӗнре. Вӗсем ҫӗнӗ йышши туртмалли хутӑша унччен маларах туртнӑ виҫепех ӑша янӑ. Биоанализ ҫак хутӑш формулине кӑтартмалла. Ун чухне ҫеҫ ӑна саккун тӑрӑх сутма чарнӑ туртмалли хутӑшсен шутне кӗртме пулать. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Чӑн та, сюжетра хускатнӑ лару-тӑрӑва паян правительствӑра та сӳтсе яврӗҫ. Наркотиксен сиенӗнчен хӑтлӑха хӑтӑрмалли пирки калаҫрӗҫ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр ҫывӑхӗнчи лавккасенче, федераци сетӗнчи гипермаркетсенче тата пасарсенче сӗт-ҫу, аш-какай, пахча-ҫимӗҫ хакӗсем шайлашусӑр. Уйрӑмах ҫӑмарта хакланнӑ. Ҫакӑн сӑлтавӗсене те паянхи канашлура уҫӑмлатма тӑрӑшрӗҫ. Унта ҫаплах Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар тата ытти муниципалитет тытӑмӗнчи ӑшӑ пама пуҫласси пирки калаҫрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта 42 ача сачӗ. Вӗсенчен 30-шӗнче пӗчӗккисем ӑшӑпа савӑнаҫҫӗ. Тепӗр 12-шне вара паянтан ӑшӑ пама палӑртнӑ. НАВЭК управляющи компанин ултавлӑ серепине лекнӗ 22 ҫурт тӗлӗшпе ыйтӑва ӑнӑҫлӑ татса панӑ. Халӗ унта пурӑнакансене урӑх управляющи компанисем хӑтлӑхпа тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫак лару-тӑрӑвӑн уҫҫи-хуппине тупма вырӑнти депутатсем те пулӑшнӑ. Шупашкарта ку эрнере ӑшӑ пама шантарчӗҫ. Алексей Ладыков пӗлтернӗ тӑрӑх, чи малтан социаллӑ учрежденисене ӑшӑ ярӗҫ. Коммуналлӑ хуҫалӑх комплексӗ 99 проценчӗпех кӑҫалхи ҫак тапхӑра пуҫӑнма хатӗр. Муниципалитет тӗлӗшпе тимлӗрех пулма сӗнчӗ Михаил Игнатьев. Газ ӗҫченӗсемпе калаҫса татӑлнӑ йывӑрлӑхсем ҫук-и, йӑлтах тишкермелле терӗ вӑл. Пӗтӗмӗшле 54 ҫурт харпӑр хӑй газпа хутса ӑшӑтма пуҫлать. Унта 2800 ытла ҫын пурӑнать. Ыттисене пурне те юпа уйӑхӗ вӗҫлениччен ӑшӑпа тивӗҫтерме тӗллев лартнӑ. Чӑваш Енри реестрта пурӗ 96 социаллӑ коммерцисӗр организаци шутланать. 1500 ҫынна пулӑшу кӳнӗ. Кӑҫал 17 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Вӗсене конкурс майӗпе суйлаҫҫӗ. Республикӑри суту-илӳпе промышленноҫ палатин шайӗнче ресурс центрне йӗркелӗҫ. 40 организаци вӗсен пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑ ӗнтӗ. Йӑлтах ҫын куҫ умӗнче пулса иртмелле, нимле вӑрттӑнлӑх та пулмалла мар, терӗ министр. Ку шухӑшпа республикӑри суту-илӳпе промышленноҫ палатин президенчӗ Игорь Кустарин та килӗшрӗ. 55 организаци пулӑшу ыйтнӑ, вӗрентӳ семинарӗсене хутшӑннӑ. Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫалхи авӑн уйӑхӗнче раштав уйӑхӗнчипе танлаштарсан инфляци 6,1 процентпа танлашать. Хаксене 40 позиципе тишкереҫҫӗ. Унта 250 суту-илӳ организацийӗ кӗртнӗ. Ӗне ҫӑвӗ, хӑйма, макарон хакӗ ӳсмен. Анчах та ҫӑмарта, ҫуллӑ тӑпӑрч, аш-какай хакӗсем самай хӑпарнӑ. Шупашкарти хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Олег Ладыков канмалли кунсенче ГТО нормативӗсене пурнӑҫлани ҫинчен каласа пачӗ. Унта 170 ӗҫ коллективӗ хутшӑннӑ. Пурӗ 1700 ытла ҫын хӑйӗн ӑсталӑхне тӗрӗсленӗ. Вӗсенчен 95 проценчӗ тӳрех пӗрремӗш хутранах ҫак кӑтартусене пурнӑҫланӑ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Чӑваш Енре хальхи вӑхӑтра 12 предприяти сӗт тирпейлессинипе ӗҫлет. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа вӗсем 111 пин тонна ытла сӗт туянса лавккасене 80 пин тонна хатӗр продукци сатнӑ. Юр-вар хатӗрлекенсем иртнӗ канмалли кунсенче Шупашкара фестивале пуҫтарӑнчӗҫ. Сӗт тирпейлекен заводсем республикӑра пурӑнакансене хӑйсен продукцийӗпе кирлинчен ытла та тивӗҫтерме пултараҫҫӗ. 140% таранах. Акӑ мӗнлерех Чӑваш Енӗн хӑвачӗсем. Ҫавӑнпа та пире нимӗнле санкцисем те хӑратаймаҫҫӗ. Сӗт фестивалӗ кӑҫалхипе республикӑра виҫҫӗмӗш хут иртрӗ. Унӑн ӗҫне пирӗн тӑрӑхри сакӑр предприяти хутшӑнчӗ. Тӗп хулари Николаев урамӗнчи суту-илӳ центрӗнчи курава вӗсем хӑйсем кӑларакан продукцие туллин тӑратнӑ. Куҫ-пуҫ алчӑраса каять. Ҫакӑн пек мероприятисене ҫӳресессӗн кӑмӑл та уҫӑлса каять. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑн пек мероприятисем вӗсем халӑхшӑн туса панипе эпир тата савӑнатпӑр. Ҫак случайпа усӑ курса манӑн ҫак мероприятисене туса хатӗрлекенсене питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Чӑн малтан, конечно, калас килет тав сӑмахӗ хамӑрӑн Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне Михаил Васильевич Игнатьева тата вуншар-вуншар ҫынна ҫакӑнта хутшӑнса халӑхшӑн мероприяти ҫакӑн пек питӗ пысӑк, усӑллӑ выставка, фестиваль туса панӑшӑн. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев курава йӗркелекенсене тав тунӑ май ку ӗҫре курӑмлӑ ӳсӗмсем тума пурнӑҫа вӑрах кӗрекен инвестицисем хывмалли пирки каларӗ. Сахалтан та ун валли 85 ҫул кирлӗ. Ҫын организмӗшӗн усӑллӑ ҫимӗҫ суйланӑ чухне, паллах, ӑна ӑҫта тата кам туса илнине те шута илмелле. Пахалӑх ыйтӑвӗ чи пӗрремӗш вырӑнта тӑрать. Чӑвашра хатӗрленӗ юр-вар пахалӑхӗ пирки вара пирӗн пӗр иккӗленӳ те ҫук. Палӑртрӗ сӗт туса илекенсен Наци союзӗн правленийӗн ертӳҫи Андрей Даниленко кӑмӑллӑн. Республика Пуҫлӑхӗ ҫулталӑкне пӗренерен 7000 килограмм суса илнӗ ферма ӗҫченӗсене ӑшпеллӗн саламласа парнесемпе чысларӗ. Сӗтпе ӳсекен ҫамрӑк ӑру та фестивале хӑйӗн тӳпине хывнӑ. Вӗсем ял хуҫалӑх министерстви йӗркеленӗ Ӗҫӗр ачасем сӗт пултарулӑх конкурсне хутшӑннӑ. Чи хастаррисене кунтах палӑртрӗҫ. Никам та тутлӑ парнесемсӗр юлмарӗ. Пиллӗкмӗш гимназири пиллӗкмӗш класра вӗренекен Егор Максимовӑн ӳкерчӗкӗ хӑйӗн тантӑшӗсем хушшинче чи хитри пулса тухнӑ та ав мӗнлерех кӑмӑллӑ вӑл. Фестиваль пынӑ вӑхӑтрах Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗпе сӗт туса илекенсен наци союзӗ кунне виҫӗ сӗт ҫимӗҫӗ проекта пурнӑҫласси пирки килӗшӳ ал пусса ҫирӗплетрӗҫ. Вӑл халӑха таса та усӑллӑ юр-варпа тивӗҫтерес тӗлӗшпе ҫӗнӗ майсем туса парӗ. Кӗр мӑнтӑрӗпе ӑнса пулнӑ пахча ҫимӗҫе хресчен хулана ҫитерсе сутма васкать. Унта ӑна пурне тивӗҫтерет-и-ха? Кӳрентермеҫҫӗ ӑна. Ҫакна пӗлме республика Пуҫлӑхӗ ҫула май Николаев урамӗнчи пасара та кӗрсе тухрӗ. Ҫак пасарта халӑх хӗвӗшни курӑнмасть. Мӗншӗн тесен тӗпрен илсен кунта ял хуҫалӑхӗнче туса илнӗ ҫимӗҫе ытларах курттӑмӑн сутаҫҫӗ. Хула тулашӗнче пахча ҫук ҫынсем шӑпах хӗл каҫма кунта кишӗрпе ҫӗрулмине, купӑстипе суханне туянма килеҫҫӗ. Михаил Игнатьев суту-илӳ речӗсемпе утса иртсе кунти лару-тӑрупа интересленчӗ. Ун куҫӗнчен нимӗн те пытанса юлмасть. Сутакан ҫӗрулми сортӗнчен тытӑнса пахча ҫимӗҫ хакӗсем таранах кӑсӑклантарчӗ республика Пуҫлӑхне. Кунта тавар сутакансене вӑл усӑллӑ сӗнӳсемпе пӗрлех картса хума асӑрхаттарусем те пачӗ. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ спорт форумне ирттермешкӗн 258 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Укҫа ыйтӑвӗ пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать пулин те, чи малта ҫынлӑх пулмалла терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Вӑл ячӗшӗн иртекен мероприяти ан пултӑр тесен унта кашни ҫынна явӑҫтарма, хавхалантарма пӗлмелле. Раҫҫейре, республикӑра иртекен кашни ӑмӑрту ҫӗршывра пурӑнакансен чӗринче, асӗнче юлать. Олимпиада ҫулталӑкӗнче Чӑваш Ен пысӑк спорт уявне йышӑнма палӑртать. Пирӗн республикӑра физкультурӑпа спорт лайӑх аталаннине кура форума кунта ирттерме суйланӑ. Ҫавӑнпа урам шӑлаканран, ҫулсене юсаканран пуҫласа республика Пуҫлӑхӗ таран ҫак форума чӗре витӗр кӑлармалла. Укҫа-тенкӗ енчен йывӑрлӑхсем пулмалла мар. Федераци республика хыснинчен тата хушма тупӑш ҫӑлкуҫсенчен пурӗ 258 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Форум юпа уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче ҫӑлтӑрпа иртекен зарядкӑран пуҫланать. Хӗрлӗ тӳремре кашнин валли хусканусем пурнӑҫлама меллӗрех пултӑр тесе ятарлӑ тӑваткалсем чӗрсе тухма палӑртнӑ. Волонтерсем пурне те йӗркеленсе тӑма пулӑшӗҫ. Зарядкӑна хутшӑнакансен кӑмӑл-туйӑмне тӗрӗслеме, хӑрушсӑрлӑх службин ӗҫ-хӗлне тишкерме юпа уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче тӗп репетици ирттерме палӑртнӑ. Шкул ачисем, садике ҫӳрекенсем ҫак хусканусене вӗренсе ҫитнӗ ӗнтӗ. Кашни шӑматкун вӗсем Оксана Вербина е Елена Николаева ертсе пыракан уроксене хутшӑнаҫҫӗ. Унта килейменнисем видео тӑрӑх уйрӑммӑн вӗренеҫҫӗ. Хӑнӑхтарусем йывӑрах мар, сакӑр тӗрлӗ ҫеҫ. Ҫӳп-ҫапа вӑхӑтлӑ илсе тухас ыйтӑва паян та ҫӗклерӗҫ. Ҫавӑн пекех хӑна ҫурчӗсенче, апатлантару вырӑнӗсенче Чӑваш Енре кӑларакан таварсем нумайрах пулмаллине тепӗр хутчен аса илтерчӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Чӑваш Ен физкультурӑпа спорта аталантарас ӗҫре ҫӗршывра малта пырать. Ахальтен-им Владимир Путин президент Пӗтӗм тӗнчери форума Чӑваш Енре ирттерме йышӑнчӗ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарта ГТО нормативӗсен фестивальне уҫнӑ май. Тӗп хулари «Энергия» стадион иркӳлӗм спорт тумӗ тӑхӑннӑ савӑнӑҫлӑ ҫынсемпе тулчӗ. Тавралӑх тӑрӑх вара хаваслӑ кӗвӗ ҫемми саланчӗ. Уява килнӗ тейӗн кунта пуҫтарӑннӑ йыша курсан. Хулари вӗренекен яш-кӗрӗмпе пӗрлех патшалӑх служащисем те ретӗн-ретӗн пыраҫҫӗ стадионпа. Мӑнаҫланмалӑх пур вара. Ҫӗнӗ Раҫҫейре ниҫта та мар, шӑпах Шупашкарта пирвайхи хут ГТО нормативӗсене пурнӑҫлама пысӑк йышпа тухрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ГТО фестивалӗн пӗлтерӗшне пысӑка хурса хакларӗ. Спортпа физкультура пулӑшнипе эпир сывлӑха кӑна ҫирӗплетместпӗр, пурнӑҫри йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пыма вӑй-хӑват илетпӗр, палӑртрӗ вӑл. Раҫҫей спорт министерствин департамент директорӗн ҫумӗ Виктор Бабкин ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, пӗлтӗрхи пӗтӗмлетӳсемпе Чӑваш Ен мӗнпур кӑтартусемпе чемпион пулса тӑнӑ. ГТО фестивалӗн программи питӗ анлӑ та интереслӗ пулчӗ. Йӗркелӳҫӗсем тӑрӑшнипе унта хутшӑнакансем пур енлӗн хӑйсене кӑтартма май тупрӗҫ. Нормативсене пурнӑҫлама шӑматкун Шупашкара 70 пин ытла ҫын пуҫтарӑнчӗ. Ӑмӑртусем энергисӗр пуҫне Труд стадионта тата Кӳлемӗш хӗрринчи юрӑ уйӗнче иртрӗҫ. ГТО парас кӑмӑллисем организацисемпе предприятисен командисен йышӗнче пилӗк хӗрарӑм тата пилӗк арҫын нормативсене пурнӑҫларӗҫ. Чупассипе, вырӑнтан инҫӗшне сикессипе, туртӑнассипе, выртнӑ ҫӗртен кӗлеткене ҫӗклессипе. Фестивале хутшӑнакансем пурте панӑ нормативсене ҫирӗплетекен кӗнекесем илчӗҫ. Шупашкарти форума спорт тытӑмӗнчи тӳре-шара ҫеҫ мар, тӗнче шайӗнчи ӑмӑрту, Олимпиада ҫӗнтерӳҫисем, вӗсене хатӗрлекен тренерсем килсе ҫитӗҫ. Сочири Олимпиада чемпионӗ Аделина Сотникова та акӑ нумай ҫулхи тӑхтав хыҫҫӑн Шупашкара килсе курмашкӑн ӗмӗтленет. Кун пирки вӑл пирӗн пултарулӑх ушкӑнне каласа пачӗ. Нарӑс уйӑхӗн 20-мӗшӗ. Ҫак кун Аделина Сотниковӑшӑн ЦСКА пӑр керменӗшӗн ҫеҫ мар, Пирӗн ҫӗршывшӑн та пӗлтерӗшлӗ кун. Раҫҫей пӗрремӗш хут Олимпиадӑра пӑр ҫинче эрешлесе ярӑнассипе хӗрарӑмсен хушшинче ылтӑн медаль илме пултарнӑ. Ҫак ҫӗнтерӗве Аделина Сотникова илсе килнӗ. Аделина ҫӗнтерӗвне пӑрпа шӑнтса ҫирӗплетмелле. Каток ҫинчи пӑршӑн яваплӑ техниксем ҫакӑн пек йышӑну тунӑ. Халӗ пӑр ҫинчи Аделина сӑмах кунти ҫамрӑксене кашни тренировкӑрах ӗмӗте пурнӑҫа кӗртме май пуррине ӗнентерет. Хӗр пӗрчисем кунта хӑйсен ҫӑлтӑрӗн тренировкисене пӑхма килеҫҫӗ. Вӗсем пирки спортри ҫӗнӗ ҫынсем теме ҫук. 90 ҫулти хӗрачасем пӑр керменне 5-6 ҫул ҫӳреҫҫӗ ӗнтӗ. Аделина Сотникова та коньки ҫине тӑватӑ ҫулта тӑнӑ. Унтанпа кашни кунах тренировка. Паян унӑн кунсерен 6-7 сехет спортзалта е пӑр ҫинче ирттерме тивет. 18 ҫулти спортсменка Раҫҫей пухмачне пӗрре мар пуянлатма ӗмӗтленет. Хӗре ҫул уҫса пыраканӗ вара мӑн кукашшӗ, Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов. Мӑн кукашшӗн тӑван тӑрӑхне Чӑваш Ене Аделина ача чухне килнӗ. Ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле Шупашкар урамӗсем тӑрӑх уҫӑлса ҫӳренине, кӳлемӗшре катамаранпа ярӑннине астӑвать вӑл. Май пулсан Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форум вӑхӑтӗнче Шупашкара тепӗр хут ҫитсе килме ӗмӗтленет. Паллах, хальлӗхе уншӑн тренировкӑсемпе ӑмӑртусем тӗп вырӑнта. Спорт керменӗнче ӗҫлекенсем Аделина ырӑ кӑмӑллӑ пулнине, пуринпе те хисеплесе калаҫнине пӗлтереҫҫӗ. Унӑн ячӗ пӑр керменӗнчи ҫӑлтӑрсен стени ҫине лекнӗ пулин те. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов. Ҫакӑн пек кӑмӑллӑ сюжетпа эпир паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эфирта тепре пуличчен чипер юлӑр.